Tere kõik see pere! Täna tuleb üks väga tore päev. Jõulueelne püha, mis iganes. Me lähme lõbustusparki, mis on siis koos nii-öelda, kuidas see eesti keeles on waterpark? Veepark. Veepark on ka seal samas ühesõnaga. Ja me lähme siis chillime seal, sõidame atraktsioonidel. Teid ma võtan atraktsioonidele ka kaasa. Selle jaoks ma pean ühe toreda käepaele soetama, et ma saaksin näidata, mis seal siis atraktsiooni ajal toimub, kui me siis sõidame. Igatahes meil on praegu ülikiire ja Elis sai lõpuks ostetud. Et siis oma mingi käepaela ja 79 taala maksis, mis on suht palju tegelikult. Oota, siia. Sest me tahame võimalikult vara jõuda sinna. Kuna see läheb 10 lahti ja ma ei tea, palju inimesi täna seal pargis on. Aga tuleb üks väga fun päev, nii et jookseme ajaga praegu täiega võidu. Te saate aru, milline järjekord seal ukse ees oli või? See oli ebanormaalne lihtsalt. Give me the loyalty, you give me the loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Nii käisime oma esimesel sõidul ära. Anette hoidis terveks silmad kinni, siis ta täiega kartis. Mulle väga meeldis, ma üritasin seda lahendust leida, aga ma kahjuks ei saanud sellega nii ruttu hakkama, kui meil vaja oli, et see käe peale panna. Ja siis põhimõtteliselt nüüd ma vahetasin ennast bikiinide vastu, Anetega, kuna siin väga palju neid atraktsioone ei ole, vaid pigem on rohkem siuke veepark, siis me hakkame sellega siin kohe mässama. Ja hetkel mul ei ole pläitusid, ma kannan Anette omasid. Ja need on natuke kitsad, nii et me peame vaatama, et äkki leiab siit mingid uued plätud. Ja oma isiklikude asjade jaoks oli see mingi $16 üks kapp. Esimesel sõidu peal lõin oma pea ära, mul siiamaani kumiseb peas. Oli suht siuke tugev laks oli, aga mul ei ole nagu selles suhtes, mulle väga meeldis, ma ei karda kõrguseid ja siukseid raide. Nii et tänase päeval saab rahule jääda, ilgelt on kõik tühi ja tahaks nüüd, kus me sööma lähme? Ei tea veel. Kas me sööme kodus pitsat või me lähme võtame kuskilt süüa, sest et kõht on nagu, no ikka väga hele on.
no nii, kus täna minek on? Loomaaeda ja see on vist päris suur loomaaed. Järgmine jõulukingitus meile. Jah, me naudime täiega siin oma puhkust, mis kestab 4 päeva. Nii et jah, ilmselt on see suht suur loomaaed, vähemalt mäppi kaudu tundus. Mingi suumäpp. Ma ei tea, vaata mis siin on siis huvitavad. See ongi suumäpp või? Ei ole. Oia. Ossa poiss. Päris suur näeb välja. Hakkame siis aga fannima. Igal pool on mingid automaadid. Saab võimalikult palju raha raisata. Sellele tahaks küll musu teha ju. Nii nunnu. Super. Tundub, et talle ei meeldi väga. Väga eksootiline kõnnak on siin meil. Dingosid kahjuks ei näinud, nad nägid välja nagu reaalsed koerad. Aga peaks äkki täna oma esimese kangaroo ära nägema, sest pole 2 kuu jooksul nüüd ühtegi näinud nagu. Ei ole kunagi näinud kaelkirjakuid, aga seepärast, nüüd on tänase päev. Ma ei tea, mitu kraadi väljas on, 30 kraadi. Ma suren lihtsalt siin loomes. Ja siin on väga nunnud need loomad. Enamusi ei ole näinud, sest kõik on varjus, sest väga palav on nende jaoks. Aga enamjaolt on kõik loomad nähtud, elevandid on veel näha. Tiigrid ja lõvid ja hippo ja siis on põhimõtteliselt juba vaadatud selle ajaga. Jõuluvana näha tahad, siis maksa $15 veel. Nice. Ebanormaalne liiklus, lihtsalt 2 rida ja mingid vennad tölverdavad ees siin nagu alla Soti muidu sõidavad praegu 87-ga. Ja ma tahaks mööda minna. Aga kus me lähme? 2,42 tundi on sõita. Ja hetkel me lähme siis Margaret Riveri poole. Ja me vaatame, mis seal toimub. Kuna ma otsustasin, et mul on igav, ma tahan minna avastama natukene ja loodame, et meie kullakallis Holden peab vastu selle sõidu, õli on olemas ja loodan, et seal kuskil on ikka mingid tanklad ja asjad olemas, et midagi on, siis on abi kohe veel olemas. Nii, me oleme kohale jõudnud nüüd Margaret Riveri juurde, siis nii-öelda Perdi versioonis Surfers Paradise ja autoga on probleemid. 3 tundi sõitu. Jahutusvedelik
sai otsa, lisasin juurde, aga see on õline. I've been waiting for you. I got my feelings up and it's just for you. I just need a little bit of time to breathe. Nii, ma näitan teile, milline meie õnn välja näeb, aga esmalt ma räägin teile, mis meil siin juhtus. Me läksime randa alla, Anetega tuli mingi vanem härrasmees rääkima. Ma ei tea, mingi 50-60 aastat. Tahad ise rääkida? Ei taha rääkida? Okei. Ühesõnaga, ta oli üli siuke tore, rääkis pulli, särki-värki ja ütles meile, et kutsus meid ühesõnaga õhtusöögile. Ja siis põhimõtteliselt ütles, me sinna veits olime nagu mingid, et no ei tea, vaata, mis plaanid toovad ja siis ütles me, et tal on seal oma maa, ühesõnaga seal, mis see nüüd on, ütle mulle. Mäe otsas on tal maja, mingi villa, saaks oma toa ja vanni ja vannitoa ja saaks alla vaadata merevaadet ja tehakse veel süüa ka, kui tahame, et siis oleks nagu koht olemas. Aga noh, ilmselgelt see plaan tundub natukene liiga imelik. Ühesõnaga, ma näitan teile, milline meie õnn välja näeb. Meie õnn, kuna me ei viitsi kuskile minna ja tahaks hakata täna natuke jooma, siis siin on kate ette pandud või noh, õigemini rätik. Ja me magame autos. Suht ebamugav on, ausalt ütlen. Või no, mitte nii ebamugav. Ma olen harjunud. Ühe öö pidin magama autos Eestis. Aga me hakkaks jooma ja hommikul lähme vaatame päikese tõusu ja võib-olla lähme ujuma ka. Kell on mingi 5 hommikul ja me otsustasime tulema vaatame päikese tõusu. Väga siin hetkel veel midagi ei ole. Natukene on, aga autosid on jube palju juurde tulnud võrreldes sellega, mis eile õhtul siin oli. Ma mõtlesin eile, et ma tahan ujuma pidda täna, aga nii fucking külm on, et see jääb kohe kindlasti ära lihtsalt. Panin tähele, et siin on selline ajalooline pink, et surfarite auks on pandud, kes on siis siin lainetes oma elu kaotanud. Käisime eile 2 erinevas poes ja täna käisime 2 erinevas poes. Ühes Katsukas ja siis me läksime uuesti sinna poodi tagasi, kus me käisime siis eile, ehk siis Canningtonis ühes suuremas keskuses ja läksin uuesti H&M-i, vana hea AM, sest et see oli ainuke koht, kus ma teadsin, et on võib-olla mingid tuttavamad riided ja nüüd teise korraga leidsin endale ühe kleidi, millega ma küll ei ole väga õnnelik, või noh, ta on selline enam-vähem, käib ka, aga ma tahtsin natukene ekstra siis alustada seda uut aastat, aga ma näitan, milline see hetkel välja näeb ja see näeb välja musta värvist, et must istus kõige paremini, ehk siis selline must tavaline kleit. Ja ma veel mõtlen, võib-olla ma panen selle ka peale, see oli hästi nunnu. Aga jah, ühesõnaga, kui ma valmis ennast saan Anetega, siis ma näitan teile, mis see lõpptulemus. Nii, see on minu lõpptulemus. Nagu näete, ma olen nüüd peole enam jalg valmis minema. See olen ma siis täispikkuses. Põhimõtteliselt kleidikene on siuke nunnukene ja kell on 6:30, nii et peab hakkama vaikselt tempot tõstma, sest et meile tullakse järgi
kell 8 ja põhimõtteliselt siis me hakkame linna poole minema. Nii, ma näitan teile, milline Anette ka välja näeb. Anette näeb ka väga armas välja. Tadaa! Ärge seda messit tähele pange siin, aga jah. Yep. So we're going, I don't know where. Say hi! Hi! Ja, ühesõnaga, me oleme sõpradega väljas, Austraalias sõpradega, võib-olla tuleb veel, ei tea veel, aga naudime õhtut. Okei, me tulime vetsu põhimõtteliselt ja põhimõtteliselt nad pidid vetsu eest maksma mingi summa. Nii, me oleme linna peal, nagu te näete, mul on siin natukene suurem esine, sellepärast, et siin ei tohi linna peal juua ja peitust tuleb välja selline asi, ehk siis gin tonic, mida ma väga juua ei taha, aga meil jääb midagi muud üldse osta, sest et siin politsei on igal pool täna õhtul ja kui vahele jääd, siis trahv oli ilmselt väga suur, seega ma tunnen ennast nagu alaealine ja joon seda lihtsalt niimoodi. Kell on 11 ja me oleme kuskil mere ääres. Ootame 12-ni, et ilutulestik tuleks ja me ei jaksa mitte midagi hetkel teha, sest me oleme natukene väsinud ja natukene joonud. Seega me natuke chillime tund aega ja siis me lähme vaatame kuskile klubidesse, aga hetkel meie vaade näeb selline välja. Ei tea, kui palju te näete. Nii, kell on mingi peaaegu 12. Ma just tegin power napi mingi pool tundi Anette peal. Nii hea uni oli. Ja nüüd parem oleks, et see firework tuleb, sest et muidu ma olen nii pettunud selles. Et siin oli nagu samas, mul hakkas ülikülm, kui ma magasin. Ja nüüd mul on jakk seljas. Said vä? Oh, they're counting down. Oh my god. What do you have to say? Head aastat ja Head aastat ja väga haige, mis siin toimub, siin on reaalselt nagu traffic. I am group leader. Kõik on jumal ära reostatud lihtsalt siin ja väga palju politseinikke on linna peal. Nagu te näete. Free entry! Tasuta pileteid jagati. Aga see on crazy, ma ei tea, kuidas me sisse saame. Before 2 AM! Pop life! See on Mint Club. Kui tulete Pertis, siis minge kindlasti Mustangi baari, sest et oi, kui ilus kleit oli. Siis minge Mustangi baari, sest see on hea, odav, mõnus koht, normaalne muusika. Ja nagu näha, siis hetkel on seal väga pikk järjekord. Mis selline. Ma ei tea, kas me saame sinna sisse. Aga see on heavy järjekord. Kell on mingi 3 öösel ja ma olen tagasi kodus, sest ma väsisin ära. Ma ei viitsin seal väljas olla ja põhimõtteliselt ma tunnen ennast nii vanana, sest ma ei jaksa enam pidutseda nii, nagu ma tegin seda, kui ma olin alaealine. Ühesõnaga, käisime ühes toredas baaris nagu Mustang, siis üritasime minna mingi Masterhouse, mingi ühesõnaga DMB pidu, aga see järjekord oli nii heavy ja seal ma väsisin ka ära ja ma otsustasin, ma tulen koju ära, ma ei jaksa. Ja takso oli üllatavalt odav ainult nagu mingi $44. Ma arvasin, et nad küsivad mingi sott ja siis see vend helistas mulle ja siis ta nagu oli siuke nagu veits kahtlane. Ja siis kui me koju sõitsime, siis ta õnneks oli vait, sest ma ei viitsinud rääkida. Ja siis ennem ära minekut ta ütles mulle nagu, et sa oled nii ilus. Ja siis soovis veel uuesti head uut aastat. Aga mõtleks niimoodi, et ma olen rahul oma aastaga.
väga tore algus oli ja uuel aastal uue auga edasi. Nii et jah. Nii, meil on uue aasta hommik, sorry, mitte hommik, õhtu on juba ja me lähme Mäkki, sest et pole paha olla, aga tahaks turgutada ennast mingi rämpsuga. Anette sõidab meil ja me kõik näeme välja nagu kodust tulnud otse. Meil on natukene jama olukord, auto ei käivitu ja nüüd ilmselt on vaja täkku anda. Ma mõtlesin selle peale, ma loodan, et on ka see probleem ainult. Okei, davai, ma saan. Jaa. See ei käi mitte midagi ringi. Hetkel tuli siis naabrimees appi krokodille täkku meile andma. Seega loodame, et auto läheb tööle. Kuidas tunne on lootust või? Ma arvan, et läheb käima. Hurraa! Oh my god. Thank you so much! We can get some McDonald's. Hey, Oh my god, I'm so happy. Jube lihtsalt, väga jube noh. Kas auto läheb kohe müüki või kohe müüki? Auto läheb kohe kindlasti 2 nädala pärast müüki ja kõik asjad tuleb korda teha. Ei kannata seda Holdenit. Ärge palun keegi ostke Holdenit. Mitte kunagi.